kesilmesiyle Efendimiz, tek dayanağı olan ve kendisini teselli eden Rabbinden mahrum kalmıştı. Efendimizin büyük sıkıntılar yaşadığı bu vakitte Duha suresi nazil oldu. Rabbi Habibine şöyle seslendi: Andolsun kuşluk vaktine ve sakinleştiği zaman geceye ki Rabbin seni bırakmadı ve darılmadı. Ahiret senin için dünyadan iyi olacaktır. Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? Seni yol bilmez bilip yola iletmedi mi? Seni yoksul bulup da zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi ezme. Dilenciyi de azarlama. Fakat Rabbinin nimetini anlat da anlat. İşte bu sure Efendimiz'e yeniden güç ve müjde vermiştir. Efendimiz'e ümmet olma şerefine nail olmuş olan bizler için de muhakkak dersler vardır. Karanlık her tarafı kaplasa, zulüm bütün cihana yayılsa da Rabbimizin bizi unutmadığını bilelim. Bunca kötülüğün, fitnenin yaşandığı, zalimin mazlumu ezip galip geldiği, zulmün afakı sardığı, kardeşin kardeşi boğazladığı bu cihanda bize düşen, yılmadan, yeise düşmeden, iyiliği, güzelliği ve ahlakı tesis etmektir. Bu büyük mücadelenin mükafatı bu dünyada olmasa da ebedi ahiret yurdunda olacaktır. Bu Allah'ın mümin kullarına vaadidir. Bu yol elbette çetindir. Lakin Rabbimiz, yoksa sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz der. İstikbalde en gür seda, hak ve hakikatin sedası olacaktır. Yeter ki inancımızı yitirmeyelim. Yese düşmeden mücadele edelim. Gümüştekin Tuğtekin'i toy gören, beyliğin altından kalkamayacağını düşünenleri ikna etti. Dodurgu Beyliği değilse bu adamın derdi ne? Sen ne düşünürsün kardeş? Beyliğe aday olmadıysa daha büyük bir menzile ulaşmak ister. Ne demek bu Ertuğrul? Emir Saadettin'e ettiği hizmetlerin karşılığını er ya da geç alacaktır Konya'dan. Ağzında koca bir kemikle. O kemikle önce beni ezmek isteyecek. Sonra da yanımda kim varsa herkesi. Ona gücü yetmez beyim. Onun katili Aytol'umdur beyim. Her şeyi anlat. Anlat, yoksa seni kurbanlık koç gibi burada keserim. Anlat. Yaşlı kadını Aytol'un öldürdü. Gonca Gül de bunu bilir. Ah Selcan, ah. Ne ettin sen? Selcan dertli bir kadındır beyim. Belli ki sen de merhametli bir yiğitsin. Bunca yıl döşeğini paylaştığın karını bir kenara atmayacak kadar temiz bir kalbin vardır. Bilirim yükün çoktur. Böyle kederli, böyle yalnız olmak sana yaraşmaz beyim. Gayrı ne edeceğimi bilemez haldeyim. Olmayanı olduran yüce Rabbim, bana doğru yolu göster. Gerçek bir an evvel ortaya çıksın ki gün yüzü göreyim. İki obayı bir edip Moğol'a karşı dimdik duralım derken avradım yüzünden her şeyin bitmesine müsaade etme. Her türlü kötülükten, her türlü şerden sana sığınırım.